Helgi S. Gunnarsson, forstjóri Reynis. Gjörðu svo vel, Helgi. Já, takk fyrir og takk fyrir að bjóða mér. Þetta er nú svolítið að breytast í Halleluja samkomið fyrir borgarlínu. En það er líka bara ágætt, þetta er mjög þarft verkefni. En kannski hafi í huga þegar við erum að fjalla borgarlínu, eins og öllu eftir, þá erum við að tala breytta samgöngumáta í stórum víðu samhengi, ekki bara borgarlínu. Og sjáum fyrir okkur þetta mun hafa mikil áhrif. Félagið sem ég kem frá Reginn HF, við höfum verið að fjárfesta í kjarnasvæðum kringu borgarlínu í mörg ár. Því að við höfum séð fram á það að þetta hefur gríðarlega áhrif og á okkar rekstur og áhrif á samfélagið og til staðið sem fólk vill búa, lifa og leika sér. Við erum að svona 70% okkar safni komið á skilgreind svæði kringu borgarlínu stöðar og erum að leggja áherslu á mismöndu stöðar. Við erum til dæmis ekki áhersla Hafnatorg, Höfðatorg, Eigisöll í framtíðinni, Smáralind og Smárabyggð, mjög stert svæði og síðan Höfðan sem við erum að fara inn og koma að sinna inn að það betur eftir. Og þegar við erum að horfa á þessa tækifærin í kringum borgarlínu og breytta samgöngur, þá mikilvægt að hafa í huga að það svolítið mismunandi hvort að við erum að tala kjarna sem þegar til eða kjarna sem er að myndast. Kjarni sem þegar til, dæmi Smáralind og kjarni sem myndast er höfðin. Og þarna geta að vera mismunandi tækifæri, það geta líkur ógnanir í þessu. Ef við skoðum Smáran, til dæmis, og Smárin er svæði sem náttúrulega er þyngdarmiðja höfuðborgarsvæðisins, gríðarlega stór svæði, og ef við skoðum bara fyrst hvernig samsetningin á eignum er þar, og þá að horfa svolítið á Smáran, Fífuna, Lindirnar, og þetta svona kannski í kringum 300.000 fermetra á þessu svæði. Og þarna verslunar þjónusta gríðilega þung með kannski 48% af fermetrunum. Og skrifstofhúsnæði 14, íþróttastarfsemi, íbúðhúsnæði 17. Og þarna svolítið er við svona að horfa á þetta hvernig eigum við að haga okkar fasteign, fjárfestingum, uppbyggingu og þess háttar. Og þarna sjáum við til dæmis að verslun, það er ekki tækifæri að byggja mikið verslun, frekar að fækka fermetrum, umbreyta fermetrum í þá þjónustu og þess háttar. En svæðið mjög vinsælt og hefur styrst mikið. Við getum sagt að það sé búið að byggjast upp á svona síðust 20 árum megnum til og núna því að ljúka með þéttingu með íbúðabyggð. Leiguverð hefur hækkað. Það er ásókn í svæðið. Það er ásókn bæði frá fólki sem eru að kaupa íbúðir. Það er fyrirtæki sem vilja flytja þangað, stofnanir og þannig að það er mjög jákvæð þróun í því. Og þetta gerist mjög hratt. Við erum að sjá 20% hækkun á leiguverði á síðustu 5 árum. Þetta sjáum til tækifæri í tengingu við flugstöð Leifs Eiríkssonar. Þegar borgarlínan kominn þarna á svæðið, þá mjög stutt að tengja hana til Keflavíkur. Og það má áætla það að kannski helmingur af kostnaðanum við línu frá Keflavík niður í miðbæ hafi verið frá Smáralind niður í miðbæ. Þannig að þetta getur verið mjög hagkvæmur lausn. Við sjáum hérna, þetta er yfirlitið svæðið, þetta er nú ekki allt byggt en er á íbyggingu. Þetta er svæðið sem sunnan við Smáralind og gríðarlega þétt svæði. Og þetta er alltaf þess sem við sækjum í og okkar viðskiptavinir sækja í þéttingu, stutt í þjónustu, stutt í leikskóla og það er bara þannig að fyrirtæki og fólk vilja vera á svona svæðum. Þetta er dæmi nálaðin og þéttleikan á svæðinu. Skoðum kvosina, þá segjum kvosin plus, það sem við erum að horfa á. Þá það svona svæði frá Hallgrímskirkju, Landakot, Hringbraut. Þannig eru cirka 1 milljón fermetrar undir. Og við sjáum það íbúðarhúsnæði langstæðst í 40%, skrifstofhúsnæði 19%. En þannig er alltaf kannski, helmingur þessu skrifstofhúsnæði, ríflega það, er úrelt húsnæði sem þarf að fara í endurbyggingu á næstu árum og eflaust verður það sett í eitthvað annað. Við sjáum það verslun og þjónusta, 10%. Við teljum að verslun og þjónusta í miðbænum eigi mikið inni og það eru tækifæri. Og þess vegna fórum við inn í Hafnatorg á fleygiferð því við sáum þar tækifæri. Og á Hafnatorgi er raunverulega 20 ára uppbyggingar skeiði að ljúka með
tilkomu Landsbankans á svæðinu og síðan sáu þið í vikunni þar skemmtuleg fréttir að, að þarna koma líka stofnanir frá ríkinu inn í húsnæði Landsbankans. Þetta styrkisvæðið, það mikið þéttleiki á svæðinu. Þetta eru hágæða byggingar, þetta eru dýralausnir og það eru háverð, leiguverð, fasteignaverð. Og þarna mun borgarlínan gjörbreyta aðgengi að miðbænum og bæta verslun, bæta aðgengi að verslun. Við sjáum tækifæri í samgöngu, alls konar samgöngu tengdu verkefnum. Það þessi, þetta örflæði og til dæmis viðskipta tækifæri kringu bílageymslur, þar sem að bílageymslur geta orðið snertiflötur af, á þessu örflæði, tenginga við borgarlínu og þess háttar. Þannig að þessi dagur sagði áðan eins og hvernig þetta var í dag myndin af þessu, en við segjum þetta er eins og þetta verið á morgum. Og við sjáum hvað þetta orðið rosalega þétt og flott svæði og Landsbankinn nú það eina sem eftir að klára þetta. Borgarhöfðin, það framtíðar uppbygging og við erum þáttangjóttur í því verkefni og ætlum að vera það. Þetta náttúrulega verða, þetta verkefni svolítið umhverfast utan borgarlínustöðina og þarna verður fyrsta borgarlínustöðin, kannski upphafspunktur, endapunktur á línu 1. Þarna náttúrulega mikil massi, þarna kannski 400 og einhvað 50.000 fermetri heildina, megnaði því íbúðir. Það eitthvað af atvinnhúsnæði og ágætlega mikið, en það, þetta svæði myndi eflaust bera meira af atvinnhúsnæði. Við sjáum tækifæri í að vera þar með skrifstofhúsnæði, hágæða skrifstofur, bjóða fyrirtækjum vera þar. Og þetta mögulega hraður uppbyggingu. Bara í fyrsta áfanga eru 1200 íbúðir. Það verða þrefalt, fjórfalt á heildarsvæðinu. Við sjáum tækifæri verið lausnir fyrir eldri borgara í kringum þessa íbúðir og vera með þjónustu kjarna þar. Við sjáum þessa myndir, það verður farið þetta betur eftir líka á honum Halldóri. En kjarnarnir sem við erum að horfa á, sem við erum að fjárfesta í, sem raunverulega eru svolítið punktar á borgarlínunni, þar við segjum það að fólk vill lifa þar leik og starfa og það bara okkar reynsla að fyrirtæki og fólk sækir í þéttingu svæða og drifkrafturinn í þessu náttúrulega aukin sjálfbærni og nýta innviði, til dæmis bara hreinlega að fækka bílastæðum. Við eigum 10.000 bílastæði og það alveg gríðalegur peningur sem liggur í bílastæðum og það mjög mikilvægt að nýta fjármunni betur, það hlut af sjálfbærni. Við sjáum tækifæri í að það eru hærri tekjur frá þessum eignum og meira verðmætið. Við viljum sækja í það. Og það auðvitað áskoranir síðan líka sem fylgir að nýta samgöngu mannvirkin. Menn að fá borgarlínu inn í Smáralind, borgarlínu stöð, getur þýtt það og þú eykur álag á bílastæði gríðarlega. Þannig að þarf að huga að því hvernig við tökum þá á þessu örflæði, hvernig við raunverulega stýrum nýtingu á bílastæðunum, þannig að þau fyllist ekki af sem bílageymslu fyrir fólk sem ekki er að vesla í Smáralind. Og þetta náttúrulega þarf að gerast með gjaldtöku. En þarna fyrir neðan svona tafla til að sýna svona hvernig við erum að horfa á, hugsa og velta fyrir okkur sem svæðum, samaburður á þessum kjörnum. Og þetta ræður mjög mikið hvernig við nálgum þessi verkefni. Hvað við sjáum fyrir okkur í framtíðinni að vera? Þetta erum við Kosina Plus, Höfðatorg, Borgatún, Lágmála og Suðurlandsbraut, Krossmýratorg núna og Krossmýratorg eftir, Smáralind. Þetta alveg gríðarlega mikil mismunur á milli þessara svæða, hvernig samsetningin og þar líka tækifæri í. Og það ætlum við að halda áfram að vinna að því framtíðinni. Þá ég bara komið til enda og vonandi hef ekki farið við tíman. Glæsilegt. Og takk fyrir.